สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับก็เพราะว่าวันนี้มีถ่ายทอดทาง YouTube นะครับดังนั้นแอดก็จะปล่อยให้ตัวหลักเขาเนี่ยได้รับชมแบบเต็มเปี่ยมก่อนนะครับก็วิวเริ่มอ่อนเมื่อไหร่แอดก็ถึงมาลงไฮไลท์สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าทีมของพรพันธ์เกิดปราดเนี่ยปราชัยนัดแรกนะพ่ายแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับเพียงแค่แพ้นัดเดียวนี่โอ้โหเริ่มมีเสียงนะครับบอกว่าอาจจะพลาดแชมป์นะครับใครที่ติดตามฤดูกาลที่แล้วจะรู้ว่าทีมของออริโนวาคิลี่เนี่ยกว่าจะจูนกันลงตัวเนี่ยกลางปีเลยนะกลางฤดูกาลนะครับถึงแม้จะแพ้เยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จบที่1ของตารางแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ของลีกอเมริกาโวลเลย์บอลเฟเดเรชันนะครับต้องบอกว่าปีนี้เปลี่ยนเป็นเมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลนะปีนี้เปิดตัวมาแรงนะครับเอาชนะได้3นัดติดต่อกันเป็นที่1ของตารางนะครับตอนนี้เจอกับอินดี้อีกไนท์วันนี้ก็ต้องบอกว่าอินดี้เขาเนี่ยมาดีจริงๆนะครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไปรับชมรับฟังแบบกระชับว่องไวแล้วเราจะไปต่อกันที่ไฮไลท์สวยๆของพรพันธ์เกิดปราดนะครับวันนี้ทีมของออริโนวาคิลี่พรพันธ์เกิดปราดท่าปราชัยให้กับอินดี้อีกไนท์ไป1-3เซตด้วยสกอร์18-25 25-23 25-27และ18-25คะแนนนะครับรูปเกมสั้นๆเลยนะครับเซตแรกเนี่ยต้องบอกว่าอินดี้ตามจับวิธีการเล่นของออร์เรนโดได้นะทุกคนก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยออร์เรนโดค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะครับทางฝั่งอินดี้อีกไนท์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้เล่นที่หน้าใหม่หลายคนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทีมสเกลของออร์เรนโดเนี่ยยังจับทางไม่ได้นะก็ต้องตามดูกันนัดต่อๆไปนะครับในเซตที่2เนี่ยทีมของออร์เรนโดเริ่มกลับมาดีนะครับสามารถที่จะนำแต้มได้ก่อนนะครับแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับวันนี้บอลแรกเนี่ยแหกจริงๆนะเกมรับของออร์เรนโดวาคิลี่เนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเทียบกันทางฝั่งอินดี้อีกไนท์เหนียวแน่นกว่านะแล้วก็การโจมตีเนี่ยต้องพูดถึงเลยว่าวันนี้ออร์เรนโดตีไม่ค่อยตายนะครับทำให้อินดี้เนี่ยเก็บมาแล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยได้แต้มหลายครั้งนะครับเลยทำให้แต้มมันดูเหมือนจะสูสีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นทางฝั่งของอินดี้เอาชนะไปได้นะวันนี้พรพันธ์ก็เส้นได้ดีนะครับหลายจังหวะสวยงามเลยแอดก็เอาไฮไลท์มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับตอนนี้ทีมของออร์เรนโดวาคิลี่เนี่ยตกมาเป็นอันดับที่2นะส่วนอันดับที่1เป็นของอินดี้อีกไนท์นะครับอันดับที่3ดัลลัสพัสอันดับที่4แอตตาไวท์อันดับที่5โคลัมบัสฟิลลี่อันดับที่6โอมาฮาซูเปอร์โนวาอันดับที่7แกนราปิดไรส์นะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ทีมเก่าของเจนะครับซาดิโกโมโจนะครับบอกเลยว่าติดตามกันยาวๆนะครับเพราะว่าปีนี้แข่งกันนานนะมีทีมเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเพิ่มเป็น9ทีมนะคุณผู้ชมตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับใครที่อยากจะเชียร์พรพันธ์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหมีสไตล์ไว้ได้เลยนะครับถ้าชอบสไตล์ของลุงหมีแบบนี้จะดัดจะเต็มให้แน่นอนนะครับสำหรับไฮไลท์ของลีกอเมริกานะแล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับได้ดูตัวเต็มแล้ววันนี้ทีมออร์เรนโดเล่นเป็นแบบไหนบ้างมีความคิดเห็นต่างกันยังไงก็ลองเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยได้ดูแล้วแบบเต็มตาเต็มใจแล้วนะครับมีความคิดเห็นกันยังไงก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะสำหรับวันนี้ลุงหมีสไตล์ขอลาไปด้วยไฮไลท์สวยๆของพรพันธ์เกิดปราดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ Middle for the Indy Ignite. Cameron Hanna getting the start on the opposite. And Anis Havili will be the starting center. Abercrombie turned it down the line, and that's another kill. Packers and finding them lanes and finding them space to score. First of all, amazing up by Charity Looper from the setter as well. Short serve there by Moeller, and right back to Natalie Foster off 1 foot, number 13 in blue. And what that does is that in Natalie Foster, give it right back to her one-on-one situation. There's a different MLV roster. Started off the inaugural year with the Columbus Fury. Also spent time with the Mojo before making her way to Indianapolis. Orlando quickly. Flyer. Her defense is just as good as her. 9-6 Orlando here in this first set. We played at 25. Win by 2. Another swing out of the middle. Tracked down by Havili. It'll be a free ball opportunity for the Bounce. Abercrombie off hands and out. Brittany Abercrombie has a really
knows the block. She identifies that the block is there, but she sees that she has. Another service by Bush. That time a better pass by Pusic. And Kaz Brown snuck it inside the block and down. Time. Exactly, Sean. The block kind of on its way down and also block from that tempo offense. How about that angle? Wow. If you're not 100% certain and you only have one challenge, you hold it a little closer to your chest. There you go. There we go. Nap balls. And to Indy's credit in the first set, they dug them up. No digging that though. And that was a... Here's Bush back to serve. Stepping in on first contact. Abercrombie. Nice stab by Bush. We play on. Second effort. This time it's a kill. Of their routes are up in the air at the same time. Look at Kaz Brown holding the middle. Thought they got a touch, and that's what it was ruled. Kaz Brown. Kaz Brown back the ball deep down the line. She can also take something off of it. She's got really good. She had north of 5,000 assists in her Jayhawks career. Looper over the block and down. Look at Shampoo from the ground. Not even, no weight on her side. Look at that. And still pushing with that left shoulder, getting her hips around it, and still. Hannah. Looper tools the block. Shampoo there running the offense for high ceiling. Started her career at Washington, then as I mentioned, made her way to Oklahoma. Unable to recycle, good cover by Pusic. And there is Charity Looper out of the back row. Something to note in that big night is triple blocking the outside of the Valkyries. They've been very successful when they... Tied at 18, Lund serves once more. Natalie Foster off 1 foot. And that has been a bright spot for Orlando here, who wasn't a pin attacker in the first set. There have been several, but the first 2 sets of each of the first 3 matches, that's not going to happen tonight, clearly. Indy is 1-1 when they win the first set. And Natalie Foster puts that ball away out of the middle, number 13, in that dark blue uni. And what an, and right to the middle, which they're trying to establish. And the height of the net on that one. Main point ignite. And Kaz Brown off the gap puts that forward. And that's how you put a stop to it. Gap set, beautiful. And what the gap set does is it really stresses the block. That have really allowed Orlando to hang around in this thing. Brown does out of the middle. There's Natalie Foster. Take a look. Yeah, there's not going to be a challenge because it was down at feet to the ball. She couldn't really get on top of it, so you had to find the high hands in that situation. Looper. Been a little while since we called Charity Looper's name. Got off to a red hot start, was hitting, got blocked a few times. It's been pretty quiet since. Quickly and having a standout defensive performance. As Brown off speed over the block. Lunge into the cross court, dug by Looper. Off the D-ball, Abercrombie dug up and out of play. And that's a play that we haven't actually, the D-ball, the back row of Brittany Abercrombie. She is just as efficient on that. They really cannot afford to miss a serve. Johnny Teeler. He goes back to do the honors, and Charity Looper just dropped the hammer off the bick. Coach Amy, she wants this to be one of their 4 routes that are constantly up in the air and running on offense. They want to serve, you're probably going to miss your serve. No problems there on the jump top to Tuaninga. And no problems there for Charity Looper. Charity Looper, I say at 5'9". Kaz Brown's holding the middle blocker. Blake right on top of her. One-on-one. To bring up set point. Brown. Off hands, there's another kill for Kaz, and she'll go back to serve. 25 all here in set 3. Indy in this 4th. Good ball, good result.
clean first contact, and Shampoo That Shampoo and Kaz Brown running that gap. win the match 3 sets to 1. Then Bermetta serves down the line to Looper. And Looper on serve receive, goes to work offensively and records yet another kill. And that's what we were remarking about. 12-3. Hannah Maddox will try to give the Valkyries a lift. An emphatic swing and an emphatic. Coach Amy Polly told me Hannah Maddox is a gamer. When she comes in, Good ball there, and there's Maddox benefiting at the pin, number 14. Hannah Maddox is kind of like a charity looper in the fact that she hangs in a super fast arm swing. Ajani Teeler said after that point, Ajani Teeler and Kara Cressy. Kelly out of the middle. Coach Amy Polly speaks very athletics the past 4 years. You know her name. She